Mertua lu tapi suka nonton konten-konten yang ada lunya. Suka beberapa kali bisa ditonton dong dia. Bisa ditonton tapi alhamdulillah sih kayaknya beliau ya nganggepnya bercanda aja gitu. Iya, bercanda. Padahal serius ini ya. Kagak ada gue. Orang gue dibantu banget. Kayak buset masakannya top. Sarapan bapak atau si ibu? Dapur Babagen kalau mau pesen, dapur Babagen. Serius? Bisa PO? Mertua gue gue yang cewek tuh senang masak. Kayak sarapan nih, jam 7 tuh udah ready. Apaan nih? Ya makanan full. Biasanya apa kalau sarapan? Kue basah, nasi goreng. Kayak di hotel gitu banyak makanannya. Kayak di hotel. Enggak. Bisa Jadi gue omelet, ada egg station Asoy gitu. banget ya. Di rumah lu. ada kayak gitu. Jadi ntar misalnya gue mau telurnya gimana? Digituin dulu, dimasakin. Emang hoki banget ya, terlalu hoki deh mas. Jagoan masaknya. Tapi udah misalnya nih pagi nih telur balado, ikan goreng, sayur. Pagi itu? Pagi udah ready. Siang beda lagi menunya? Siang masih sama yang itu juga gitu. Kadang malam udah jajan aja atau apa gitu. Pagi tuh udah ready masakan. Telur balado pagi-pagi. Telur balado, makanya kadang jam 5 batuk kita di kamar. 5 sore udah seret ya. Baru pulang syuting film jam 3. Syuting jam 3 pulang. Jam 5 Balado nih. Itu dari blendernya udah nyerem. Dari blender udah Pati goreng apalagi. blender juga udah gumprang. Udah suara iya. Tapi bersin, Bang. Tapi dengan sarapan, makanan yang disiapkan begitu suasana hangat. Anak kekeluargaannya. Pagi mau berangkat kerja, kadang gue selalu udah sarapan. Enak. Gitu. Jadi lebih irit juga, nggak jajan di luar. Gue jarang segala jajan macam. gue di rumah.